Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub kws nyuaj sab tshaj plaws nyob rau hauv peb tsev neeg. Hnub no kuv coj peb moog saib, kuv nam tau ntxias peb moog lawm na, nam tau ntxias peb moog, kuv coj peb moog saib na. Kuv leej txiv lub tsev nyob saum ceg tsheej ntug, nyob saum ceg tsheej ntug, nyob saum ceg tsheej ntug. Kuv leej txiv lub tsev nyob saum ceg tsheej ntug, yuav tau nyob ib txhis mus. Yexus yuav coj kuv nqoo txug leej txiv tsev, nqoo txug leej txiv tsev, nqoo txug leej txiv tsev. Yexus yuav coj kuv nqoo txug leej txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Kuv puas yuav ntsib koj kuv leej txiv lub tsev, kuv leej txiv lub tsev, kuv leej txiv lub tsev. Kuv puas yuav ntsib koj kuv leej txiv lub tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Lub hmoov ua ke tuaj saum leej txiv tsev, tuaj saum leej txiv tsev, tuaj saum leej txiv tsev. Lub hmoov ua ke tuaj saum leej txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Nyob zoo na, hnub no peb yog ib hnub kws nyob rau hauv peb tsev neeg peb muaj kev nyuaj sab tshaj plaws. Kuv tsis tau lug thaij hab ces nyuaj nyuaj ntau yaam hab ces kuv tsis tau lug thaij hab ces hnub no kuv ho lug muab thaij hneev ces peb maj maj ntxhuav quav nyo hab ces peb tsis tau lug thaij hab ces hnub no kuv npaaj tas kuv muab thaij coj lug tso hab no ces yog li hnub no ces kuv lug thaij rau ntawm peb cov nam ua mov na, peb cov nam ua mov hnub kuv nam xiam rau hneev thaum muaj xyaa teev lawm. Kuv maj maj hab kuv nyuaj nyuaj sab ntau yaam kuv twb tsis tau lug thaij rau peb sawv daws saib hab hnub no ces kuv ho lug thaij ib ntsis coj lug cov nam ua mov lug tso, kuv yuav cov mus thaij rau cov kws tub ua hauj lwm tim tsev hab. Kuv lug thaij ib ntsis no tso peb sawv daws saib, yog tas leej twg pum leej twg hlub txug kuv nam hab tsev neeg no ces ho paab txhawb nqaa hab. Ho yog tas mej pum tau mej xav paab dej sab dlaab tsi los paab. Nyob rau ntawm tsev neeg ces txom nyem tshaj plawg hab thaum no ces nyuaj sab tshaj plawg tsis paub yuav has le caag. Vim rau qhov kuv niam ntxias peb moog lawm hab ces peb tsev neeg ces peb nyuaj sab kawg li. Ua tsaug rau kws cov tub kws ua hauj lwm tej hab. Hnub no kuv coj peb lug nrug cov nam ua mov thaam na, peb ho lug nrug cov nam ua mov thaam na. Nyob zoo nam dlaab. Lug mas, nyob zoo. Tsis txeeb nam dlaab, mej sawv daws tuaj pab paab maaj los khwv khwv kawg li los mej tsum ua sab ntev paab maaj peb tsev neeg no hab ces peb txom nyem tshaj plawg hab thaum no muaj kev nyuaj sab hab ces ua tsaug kws mej cov nam ua mov lug paab peb khwv khwv los thov Vaajtswv foom koob moov rau mej, kuas mej yuav tau txais Vaajtswv koob moov mog. Ua li ntawd, kuv thaij rau mej saib no, ntawm no yog yuav ua mov na, yuav ua mov hab. Ntawm no ces yog cov ntsab kws peb yuav lug muab npu coj lug ua mov rau hnub no na. Tsaug kws mej cov nam ua mov mej ho tuaj paab maaj peb hnub no na. Txawm khwv khwv mej los mej ua sab ntev nrug peb npaaj, rau qhov peb tsev neeg muaj kev quaj ntsuag hab ces yuav tsum tau saab mej cov nam ua mov lug rua cov tub hauj lwm los mej sab ntev paab peb maaj na. Yus ib cob ntseeg ces yuav tsum paaj los tab sis kawg yog paaj koj tus zus dawj zus do li, yuav paaj kuas ua tav mus. Ua tsaug, paaj tau zug los yeej yog ib qhov zoo lawm na. Ua tsaug kws kuv lug nrug peb cov nam ua mov thaam li no xwb, kuv coj peb mus saib rau cov tub kws ua hauj lwm tim tsev zoo li puab npaaj hauj lwm tim tsev ces kuv coj peb tsob saib tid na. Nyob zoo na mog. Nyob zoo na, ntawm no yog puab tab tom nqis npua tua na. Sawv daws paab saib hab paab caum na.